Atu le ngā whalalo I le paia malmamalo si o tātou atano. Le ala whai mai fo I whanunga le lei le nei tai au fau I le lofa maleanga le lei o le atua. Tā lofa Samoa mai maunga te tele se ia paia maunga iti. Iau paia whal tala le lei. Malu whale malo tainane o malu whale atano. Ia le atua le nei tai au fau. O volni ava noa tātou te whiofo iai lunga upenga te whailangi. Ia ma upenga ngalu o le ea ia wala wha te kon losi. O le teo funga la au lea, ia o se tasi lea, o teo funga la au o le vale lofa o le paia ma le mamalu mawalunga o se tātou watanu. O loa ngai mai a si mai au le whale mai. Le whaititi ai le nganga whaftai le tua o no lana tausinga ilo na alofa malo na ngale lei. Ia whai e pia o na whao popo ma whafou, ia ma wha amanuia. Le tino le nganga ma le ma whau wale mena malanga mai Samoa. Ia whatalo whatu i le nganga whaalalo Samoa nei tu lau tai au. Ia le li. Ia i te tununga ia o lo manuia me uma si o tātou watanu. Pa ia mawalunga o Samoa i ona tūlanga whalpe Samoa atoa. Ia tainane fo I Samoa umolo lalam papa au I le raulangi atoa. Malu whale malo ia tainane le tapo inga mai o si tātou atunu. Ia o manatu nei fo I asong fua. Nei fo I tai au fo ia e vai atu stau talanga. Ina ia no foilo ia masila fia fo I le atunu. Le tūlanga o le ia ia o nei. Ai tai le malo ia porto finga fo fa ia il tatu atunu ona o lau sa iringa malo sino sa I New Zealand ia o lo manuia me umai le lofa maleanga le lei le tua o to si sila mai o tua o le felanu lanua I le na o teu funga la o SS o lo anga I mai ai le pa ia mal mamalu o Samoa I New Zealand nei ia tainane fo I tafa fie taua I Christchurch mai se Wellington o Kilani isi foi malanga mai Australia ia via le atua lo na lofa malo na le nei tau fo atu o lia le ola mal malosi lo na lofa tu noa lana tau singa mo tato uma vel ne eva no mo le 12 after tele le tapo inga mau si o tato atunu la o fianga le mamalu le malo so il fono si tofia le foi sa mau sa nei le sunga le malitoa tali watu wa mai fo yantong fitinga ia tainane le tāwhatolo le whainga malo na o fionga le whangwhitalai ma le pāremene nane le tu vai le whaamsinonga I lau fionga le whaamsinsili a wato o fionga I sui pāremia mai ser kapeneta sui minsta ma le mamalu maulunga o le tātou whainga malo vi ia le tua mana tu lava e o lau matawha ioi o le tauinatu leo te manuia ai whaftai le tua nei tai au fau ia ala whai mai foi e malo si whawhawina ia iei tel tununga ia o loo manuia tapo inga mau si o tātou watanu o loo manuia me uma I le lofa maleanga le leiu le tua o le mea tonu lava ma le tautinonga ia wao ngā le taimi usawai o wale nganga e malo loa ia le ngate le mawhawhau ia tainane le tino ia whapea fo I tūlanga o le whaatofi le muina o le sangatonu le tūlanga le nganga. O le le nganga whaftaitele, pa ia mana malu, si o tātou atunu o lo auto waa mai le whale mai nei mino moa. A whetai, a inga sa le vi, whawhenga inga taulangi uma, talo, ma le whamanuia. Whaftai fo I le tausamaanga e alai whamanatunga I asa uma, e le o misi lava le awai mai o le tātou e kālesia le sunga ia pasta sepi ia ma le kālesia atoa sunga I whawhenga inga o loa ngai mai pēmo mori mela whamantunga ia sa uma o fwena nafi ia mo le tōi whawhtei tele le pa ia ma le mamalu maulunga o si o tātou atunu o lo amana ia mai ia ma mai whamanuianga ia atoa I fo I masi singa whawhtei tele lo tō wanga le reisinga mai ia whaftai atu fo ia inga polo mga whal tapo I mai so tu malo ia lewo tō sisira mai ia le tua mana o mia fo el tino ia le malo lo le a wal fa vo vino tato ngā luenga e fa malo atu le on sai
tātou atunu o lo lala New Zealand nei whaaftai a pia whorta po inga mau le tātou whainga malo ia ma tātou atunu a toa malo ngāri rue whai wāro whirima po whea lava o lo anga iai tau lumanga wha moe moenga le nei aso ia vi ia le tua vai fo i le aso na nafi ia sa tātou whamana tua i le aso soifua o alum whanau o le tātou atunu ia malo ma nui atu au popo taru mai le aso na nafi alum whanau ia tau lumana i manuia si tātou atunu ma lo fo le on sai male fa mo ngolo fo tau tup wa ya wa sa mo lo na lumana i manuia ala so le nei wo ngoi na ia o fo mai o lo waso muri nei fa ma o le la wa nga i siaki muri ha o fo mai nei ya ona ia lo tu langa o tanga il fale ya ma lo la titi ai ona ta pena tu le ai fo me il fa mo sa mo i ripoti fo mai sa so le nei aso le wa longo ina mai o le so ia o le so e tauna o wa sei mal fa mai ia ai anga il fale mo se si swinga malo si fa popo ai le fai titi ai le ngang fa tai tapo inga ainga wo mai masani mai se foi jo tu malo tapo mai sat poam sa mali to mal fa tolu taina ne foi le pai o la ingo ma vaenga to fal tu o mal fal limon sana esese o tama fal nganga uma ya ai mai se le pai ma go lungo se tatu atunu ia lava wa inga mala tu tama mo la tu inga le songa tu mo mapule tu au mala ta wa inga le tai ia mal va a fontik ia ilo tel tu nunga sa mo ia o me lava tau un fight nei te wa tau matele ete ia po fe me wo ia singa mai ya atato talia lupe o mau walva mo lumana ia po la stalale al forma o terminei o le usta ia i forma ina ia mo al malo si fa wina ya manutele ina le nei aso Samoa fai valo fidima fo ia wa le fenga iai tato fenga malo mai se foi de pai o se tato atunu o pole alava le mata faioi yo no vai ngai se alo fia a wa le fa mo le nei aso fua ya lo tato wa inga fa tu ile tu sa mo tasi manuia le tato na pongi mal tato wa so talo vo nei le tu lava le tato fa mo le li wa le tato tertonga ya mal tato tu di vai le tu e lo fangia le tato sa valinga le nei lima tau sanga o la talo to apea le tai aua to te atu ngalu i le lava ele o malo lo mai lava le fili ai aua to te amana ia wa umana whaile tato upu o ana nafi ua mawai tato sava vali o leo wala wina tato e le tunu we keep praying we stay focused mole manui o Samoa me ta ua na a nisi pola e motu mai tua ia a watu te toi amana ia. Whasanga i luma le tātou wa o la ule te talo. Ia mana mamalu ma walungo le tātou au langolango. Tātou teritonu o lea wa mai le whaatua tuanga le tua i le tātou ainga. Lea whaua mai le whaatua tuanga Samoa. Tātou te tau ave le tunu. Tātou turi vai pia lea ma te talo i le tua. Talo i le tua e mele malosi tino le nganga mele mawhau ma ia sa o le tātou vai aua nei to iai ni fue lo ulu mani lau mea toli e savili mani fuata mai tātou te le manau mia wha lave ai le ngā luenga morilu manai manuia o Samoa aia tātou te patau lai i le mea ua vala awina i tātou e le tua male vala awina o tātou e le tunu ia manu te le ina le nei aso o siau tau le maure na la to uma foi penga te whailangi ia whai malu whaiva tātou sau noi le ngana a Samoa o le ala ngana o le whaaloalo tau sile wā te ule mawha whenga iai au ni isopa utu Samoa le ainga siau na tau le mau a e watu te popole e tuu pēle atua e tuu pele tua le saito ma le titania e ola fatasi a iautou mana tua
e iei le aso le seleselenga. Ona sele lo leo le saito e ave le me whaaputu ai saito. A wale manuia o le nuu o le atua. Ao titania, ia e lau loa ma whaatafuna. A watau te popole, e le whai e tātou tonu o le mena nā. Uma, ona whai e le atua lana fuafuanga. Ai ana whaatanga e le atua. Whaatanga e le atua. Tupulua pea. Ai ai la sor seleselenga. Ia wala ia tau te loto vai vai. Tala ia sau le sikaringa, halu le sikaringa. Awa tau te pole. Ta ofi umayan me lei. Awa tau te popole tulanga umalava o le whamoe moenga. Ia marituri mata inga o le tātou savalinga. Ina ia manuia Samoa. Te alofa te le atu le nei aso vat foi sis whaasi siranga le nei taimi. Ia manu te le ina ngā luenga le nei aso Samoa. Ia maualungo Samoa i le sio tātou atunu. Samoa lo ta ape le lalolangi atoa. Senga whawhenga inga taulangi so se whata e fia. Manuia lau tō whato whala inga mei se ro folfola le tua. Wa le tua mrona whinangalo. Whasoifua ia mai manuia tau rumango le nei aso. O te alofa te le atu. God bless. Manuia le so.